Kidamtang matijong ni Pai Hiniar ni Dhubri District MP Maulana Badruddin Ajmal Sowarlo Penchenglo Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma aphan Jume Me Junono Karjuno dak alam the karbo aputhak Assam angkang non malom hur chudor songsi theklom Athe Badruddin Ajmal laki inut MP puchot kali alang like All India United Democratic Front amai phulo Bonta Sowarlo aphan man ki PG galisi Jume Me Junono alam kaning je ronga puthak Badruddin Ajmal aphan nep ingnang vek nang jipu arni sininia prangpen Assam angkang along kaprek ka district police station along lamhoi mate FIR kipidam asong thosi matijong ni phai trok arni kang sampor phai trok rajiti mapor malom Bharatiya Janata Party East K District Committee maipu Roland Killing Penjaponsi Sowarlo aphan man kipi Thek bangpu Badruddin Ajmal aphan nep ingnang vek nang jipu Diphu Police Station DSP Nilutpal Sarkiari deng lamhoyalo kipidam lamhoyalo mate FIR kipidam ke Japon Roland Killing along Kacherabdun Bidasing Rongpi Roshmi Teronpi BJP East K Mohila Morcha Maipi Bidasing Inti Office Secretary Lapen Arisang Huatung Chetongdun Litum Bharatiya Janata Party East K ahin pen Kedamtang tarik hiniar ni Badruddin Ajmal AIUDF labangso AMP lo a presiden lo alangli kaningje Sowarlo tomphan alangli Jumeme Junono kaningje lapentu Assam labangso Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma phanta alangli Jumeme Junono kaningje labangso lama puthak Nilitum Bharatiya Janata Party East K penalang phan condemn lo lanchot kali pini all Assam setame district athana long sodar thana long tin setame pini abangke ijahar pidam lo FIR pilo alang liphan sodak pen non het jong alang liphan nebnang po ingnang nang po arona teng pen kabisar arona teng pen alang liphan kanuna teng pen lo teng pen alang liphan abangke nebnang po posi nilitum ladak pini dak Diphu Hodor Thana long sita minil tum FIR pilo East K long hin pen. News report Karbi Live.